dingin kan sawm hna. Tuni Cathiang kan rel dingmi cu Marka dal 9 caang 30 in 41 tiang a si. A tlangtar cu Jesuh nih a thihnak ding kong a chimh ṭhan hna. Rel ti hna u sih. Cuka hmun cun an chuak i Galilee ram tawl pah thluahmah in an kal. Jesuh nih a zultu pawl kha a cawnpiak lio hna a si caah umnak kha ahohmanh nih hngalh hna hlah seh ti a duh. Zeitindah a cawnpiak hna tiah Mi Fapa hi mi kut chungah chanh ka si lai i cu hna nih cun an ka thah lai. Sihmanhsehlaw ni thum hnuah ka tho ṭhan lai, tiah a ti. Cu cawnpiaknak cu a sullam an hngal lo, sihmanhsehlaw an hal ngam lo. Capernaum khua kha an phan i innchung i an luh hnuah Jesuh nih a zultu hna cu lampi ah khan zeidah nan i al tiah a hal hna. Lampi i an i almi cu kan lakah hin ahodah a ngan bik ti kha a si caah an let ngam lo. Jesuh cu a ṭhu i zultu 12 hna cu a auh hna i, A ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk, tiah a ti hna. Ngakchia pakhat kha a lak i an hmaiah a dirter. Ngakchiapa cu a kuh i anih cu, Ka min in hi bantuk ngakchia pakhatkhat a cohlangmi paoh cu keimah a ka cohlan a si. Cun keimah a ka cohlangmi paoh cu keimah lawng kha a ka cohlan si loin a ka thlahtu zong kha a cohlan a si, tiah a ti hna. Johan nih aa thawh i, Saya, na min in khuachia a ṭhawngmi pakhat kan hmu i kan bu chungmi a si lo caah tuah ti hlah kan ti, tiah a chimh. Jesuh nih cun, Tuah ti hlah, ti hlah u, zeicahtiah ka min in khuaruahharmi thil a tuahmi nih cun ka thang cu a ka chiat kho lai lo. A kan doh lomi cu a kan bawmmi an si. Nannih cu Messiah zultu nan si ruangah mi nih tahrai khat zong an in pek hna ahcun, cu hna cu laksawng hmu loin an um hrimhrim lai lo ti kha va philh hlah u, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in.